Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab nej sawv daws los koom kuv tshooj Siab Dawb Entertainment. Ntawm no kuv yog niam Tsav Foom Yaj. Hnub no kuv kuj yuav los tham ib zaj me neej neeg uas yog paj tuaj ntawm ib tug me txiv tsev tuaj. Es kuv thov yaum caw kuv ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, nej sawv daws qee nej lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los koom nrog kuv zaj me neej neeg no thaum pib kom mus txog thaum xaus. Tsis tas li ntawd, yog nej koom kuv lawm, nej koom thaum pib kom mus txog thaum xaus es nej thiaj li paub hais tias zaj neej neeg yog tham li cas tiag. Xws li tus me txiv tsev ntawm no, nws hais tias, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug me tub hlob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv niam yog Nplog, kuv txiv yog Hmoob. Ces muab hais los hais tias peb cov me nyuam ces yog me nyuam tsuam txoov. Kuv niam yug tau peb rau leej me nyuam, mas peb puav leej zoo zoo nkauj zoo zoo nraug na. Kuv ces kuv yeej zoo zoo nraug tib tug me ces yeej ntxiag siab ntshua. Kuv yeej yog yuav muab piv rau peb cov Hmoob uas cov qig taub rau cov ib nrab ces kuv yeej yog ib tug siab dua ntawd. Kuv ces kuv yeej hais ncaj qha hais tias kuv siab tsib fij rau. Ces kuv ces yeej ntxiag zoo nraug ntxiag ces yus zoo nraug ces yus muab muab plhus hais tias yus zoo nraug. Txog twg los hluas nkauj nyiam, ces yus ua ib tug niag neeg tham hluas nkauj luaj luaj. Tus phem tus zoo los yus luaj zus muab tham tib si. Tshuav kiag hais tias tsis tau tham tus poj ruam uas tsis paub hais ib lo lus xwb. Ces kuv yeej xav hais tias tus uas kuv yuav yuav ces kuv yuav nrhiav tus zoo nkauj tshaj plaws, kuv mam li yuav. Ho yog cov niag uas tsis tshua zoo nkauj ces kuv lam so ko taw dhau es tsum xwb no na. Yus xav li ntawd, yus xav tau lub niag siab phem phem li ntawd. Ces hauv peb zos muaj ib tug me ntxhais hluas nkauj siab ntshua thiab ntag, kuj tsis phem thiab. Ces kuv txawm mus nrog tus ntxhais ntawd tham tham, kuv twb muaj kuv ib tug hluas nkauj uas kuv nyiam nyiam kuv npaj hais tias kuv yuav yuav nyob rau ib lub zos deb zog ntawd lawm. Ho tus no ces peb nyob koom zej koom zos. Ces thaum twg kuv mus tsis tau tom kuv tus hluas nkauj ces kuv thiaj mus ntawm nws. Ces kuv mus thiab mus ces yus zoo zoo nraug thiab ces lawv muab lawv lub cev nkauj xwb rau yus qhib yooj yooj yim thiab. Ces yus txawm pheej mus nrog lawv pw, pheej mus nrog lawv pw, xav hais tias lam pw xwb lwm hnub tus yus yuav mas yog tus nyob deb. Yog li no kuv pheej mus nrog nws tham tham nrog nws pw ces ua cas tom qab no tsis ntev tsis ntau hli xwb lauj, nws txhaum plaub lawm lauj. Ces thaum nws hais qhia kuv hais tias nws txhaum plaub lawm no ces kuv cia li hais rau nws tias, es yog li ko ces seb puas muaj tshuaj dab tsi ntaus kom poob ces muab ntaus xwb mas yawg, qhov tias kuv twb tsis tau xav yuav poj niam zeg no es. Ces nws txawm hais tias, ub, kuv tsis kam ntaus, ntaus me nyuam tsam ib pliag yus muaj txhaum, kuv tsis kam ntaus na, yog tias muaj lawm ces kuv kawg yuav koj xwb hos. Ces tsam no ces kuv pib ntshai na, kuv dag rau nws tias, yog li ces cia kuv mus tham kuv niam kuv txiv lawv tso mam tuaj hais koj. Ces kuv cia li los ces kuv cia li tsis mus pem nws li lawm ntag. Tsis mus tsis mus lawm ntag, nws tos npaum cas los kuv tsis mus ces kuv saib txoj kev twg ntxim nws yuav taug ces kuv yeej tsis taug txoj kev ntawd lawm. Ho yog hais tias kuv txog tim no es kuv paub hais tias nws taug txoj kev ntawd ces kuv khiav nkaus es kom nws mus dhau mas kuv mam li tawm los mus xwb. Kuv ua ua li ntawd ces o, nws tos thiab tos kuv tsis mus lawm. Ces thaum no ces nws niam coj kiag nws tuaj rau kuv na. Nws niam coj kiag nws tuaj rau kuv hais tias kom kuv cia li yuav xwb. Nws muaj kuv me nyuam lawm, kom kuv cia li yuav nws xwb mas thiaj tas. Ces kuv tsis kam yuav li ntag, kuv hais rau nws hais tias kuv muaj kuv ib tug hluas nkauj zoo zoo lawm, kuv lam tham nws ua si xwb, kuv tsis yuav. Ces nws niam hais tias kuv yeej tsis paub hais tias koj muaj hluas nkauj los tsis muaj, koj nyiam kuv tus ntxhais los koj tsis nyiam li. Koj tuaj tham nws lawm ces kuv ntseeg hais tias koj nyiam koj thiaj tuaj xwb, ces koj yuav tsum yuav xwb. Ces kuv nti nthav kuv tsis kam yuav li ntag. Ces kuv hais tias no yog kuv yuav nej tus ntxhais no ces ntshe kuv yuav mus zov teb xwb no los nws niam yeej hais tias zov teb tsis zov teb los yog koj poj niam lawm, kuv tsis nrog koj paub txog qhov ntawd lawm, koj yuav tsum yuav xwb. Ces kuv tsis kam yuav li ntag. Nws niam hais rau kuv hais tias tau kawg, koj tsis yuav kuv tus ntxhais los tsis ua li cas, tab sis koj them lub nqi tshoob kom tas nrho xwb ces kuv tso koj dim. Ua yog thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem kuv hais tias yog hais tias tseem yuav them lub nqi tshoob kom tag thiab ces cia li yuav xwb os me tub. Koj tsis yuav es koj twb them kiag nws lub nqi tshoob tag nrho lawm es koj tsis yuav tau li cas? Yuav xwb, tus ntxhais no yeej tsis phem thiab, kav tsij yuav xwb. Ces kuv nti tsis dhau kuv niam thiab kuv txiv nkawd lauj, ces tsam no ces kuv laib yuav tus poj niam no na. Kuv laib yuav nws ces thaum uas kuv yuav tau nws ces kuv tus hluas nkauj paub ces nws chim chim ces nws khiav kiag mus yuav txiv thiab lauj. Ces thaum no ces haj yam ua rau kuv chim, haj yam ua rau kuv npau taws rau kuv tus poj niam no. Kuv hais tias yog tim nws kuv tus hluas nkauj thiaj khiav lawm no mas kuv haj yam chim rau nws, kuv haj yam ua phem rau nws. Tab sis kuv tus poj niam no mas kuv ua phem npaum cas los nws tsis ua phem rov qab li na, nws ua zoo zoo xwb. Koj cem nws npaum li cas los nws yeej tsis teb koj li, nws hais zoo zoo xwb. Ces thaum no nws tseem muaj ib plab me nyuam ces kuv chim npaum cas los kuv yeej tsis zoo ntaus nws. Ua ua li ntawd txog ntua thaum nws los yug kiag tau ib tug me tub zoo nraug li kuv thiab ntag. Ces kuv tsis nyiam leej niam los kuv hlub hlub kuv tus me tub thiab los ces kuv kuj nrauj tsis tau leej niam tawm thiab. Ces cia rau ntawd, tiam sis kuv ua hluas tiag tiag li na, kuv yeej mus ua hluas tas mus li xwb. Ces nws yeej tsis hais kuv li ntag, kuv mus kuv, kuv los thaum twg los kuv los kuv li ntag. Nws yeej ua tug tsis quav ntsej tsis paub khib kuv li ntag. Ces muaj ib zaug ces kuv txawm mus tau peb hnub kuv mam los. Ces kuv los txog ces nws ib nyuag hais kuv hais tias, ua cas koj yuav mus ntev luaj es koj tsis los pab kuv saib me nyuam es kuv mus li ua teb wb tej teb fab fab kuv tib leeg, tus me tub mos mos kuv ev mus los twb tsis muaj leej twg pab saib es kuv twb ua teb tsis qig kiag li. Es luag tej luag coob coob ces luag twb ua tas los tshuav wb li fab fab es kuv twb ua tsis tag. Koj txhob mus laij laij mas es kav tsij los pab kuv ua teb os. Cas koj yuav mus ntev ua luaj? Ces kuv npau taws ces kuv rho tib ncuav pias rau nws sab plhu ces nws cia li yuav luag ntog na, nws fees hlo, ces nws yuav luag ntog ces nws cia li quaj nrov nrov ces kuv npau taws ceev ceev ces kuv tias niag poj niam tsov tom no, koj tseem quaj nrov kom luag tej hnov thiab los no ces kuv rho tib ncaws taw rau nws ces nws vau hlo pem teb. Ces kuv xam ncig lees pom kiag cov niag duav do npua qhauv, kuv ntho nkaus cov niag duav do npua qhauv ntawd coj los ntaus nws nphawv nphoov ces ua yog nws quaj li quaj xwb ces ib chim ces kuv siab nqig kuv tso tseg ces nws quaj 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 ces nws sawv tsis tau li lawm ntag. Nws sawv tsis tau sawv tsis tau li ces nws quaj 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 txaus nws mam ntsub ces nws mam sawv tau los ces nws hle nws lub tsho saib ces ntuj, nws tej nraub qaum tej caj npab tej pob tw tej doog tag. Nws quaj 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 cuag dab tsi los nws yeej tsis hais li cas li thiab ntag. Ces dhau ntawd ces nws thiaj li mus de cov niag tshuaj tsaws qaib los tsaws qaib rau nws noj kom nws txhob mob laug. Ces nws ua ua ntawd ces nws cia li hais tias nyob los nyob ntawm zos los nws sab plhu doog tas lawm ces nws tsis zoo tawm rooj es kom kuv nyob kuv saib tej qaib tej npua, nws mus nyob tom teb kom nws sab plhu zoo tso nws mam los. Ces nws cia li ev me nyuam ces nkawd cia li mus pw tom teb lawm. Ces thaum no kuv laib nyob tsev pub qaib pub npua. Ces kuv nyob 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 ces nws mus mus ces nws sab plhu nqig ces nkawd ob niam tub mas rov qab los tsev. Ces kuv rov qab mus tham hluas nkauj dua lawm. Ces txij ntawd los ces nws yeej hais yam tsis hais kuv ib los li lawm ntag. Kuv nyiam mus ntev npaum li cas los nws tsis hais tsis ntoo li lawm. Ces kuv rau siab ntso ua hluas, tab sis nws yog yus tus poj niam, yus yuav nws los rau ntawd lawm ces thaum yus mus lawm los yus mus lawm, tab sis thaum yus rov qab los txog tsev ces yus yeej tseem los nrog nws ua niam txiv thiab. Ces wb twb ho muaj plaub tug me nyuam thiab, wb los yug tau plaub tug me nyuam, ob tug tub ob tug ntxhais. Ua cas yus saib yus tej me nyuam tus ntxhais los zoo nkauj npaum li ntawd, tus tub los zoo nkauj npaum li ntawd. Yus muab ntsia ntsia yus tej me nyuam mas yus hlub hlub yus tej me nyuam, tab sis yog yus ntsia kiag niag leej niam ces yus ntxub ntxub niag leej niam thiab. Txawm yus ntxub ntxub niag leej niam los yus saib yus tej me nyuam zoo nkauj zoo nraug ntxwb ntxiag ntxim ntxim hlub, ces yus yeej tsis kam nrauj yus niag poj niam thiab ntag. Kav liam nws nyob nws ntawd ua me nyuam niam rau ntawd tu tej me nyuam yus thiaj tau kev mus yos. Ces kuv yeej tsis nrauj nws thiab ntag, kuv ua ua hluas nraug tham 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 hluas nkauj ces kuv mus yuav kiag tau ib tug los ua niam yau. Tus no yog tus kuv nyiam tshaj plaws. Kuv mus yuav kiag tau ib tug los ua kuv niam yau los nws yeej tsis cem tsis hais li ntag. Thaum kuv yuav tau ib tug niam yau lawm ces kuv los nyob tsev lawm na, los nyob tsev los pab ua noj ua haus lawm ces nws yeej tsis hais li, nws tsis txeeb txiv li ntag. Ib lub as thiv no koj tsis mus nrog nws pw li los nws yeej tsis cem tsis hais tsis yws koj li. Kuv tus niam loj no mas koj ua npaum li ntawd los nws ua tau mov zaub siav mas nws yeej tseem hu yus luag ntxhi tias koj txiv noj mov, niam yau noj mov na. Luag hu li no tag mas mam mus noj. Ho kuv tus niam yau mas nws los mas yuav tsum yog nws zoo zoo siab xwb nws noj nws thiaj hu na. Ho yog tias nws ib nyuag chim siab thiab mas nws noj ntsiag moo to nws yeej tsis lam hu koj ib suab li ntag. Ces ua li ntawd, niam yau los mas yus mas niam hlub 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 yus tus me niam yau los nws thab hais yus ib los li ntag. Mus tom teb ces niam yau mus yus nrog niam yau mus lawm los nws lawv qab ces nws mam lawv nws qab xwb, ho yus ua ntej ces nws mus nws ua ntej ib chim niam yau thiab yus mam lawv qab los nws yeej tsis hais li. Ces yus yeej xav tsis tas li thiab, yus xav hais tias ab, ua cas niam loj tsis hais tsis cem tsis yws li es, yog nws chim siab es nws tsis hais los, los yog nws zoo siab ne, cas tsis hais lus li, nws tsis cem tsis yws koj li ne. Yus xav twb ywm li ntawd xwb los yus tsis hais, yus tias kav liam puab tib kom nws txhob cem txhob yws yus, es yus tus me niam yau thiab yus thiaj nyob kaj siab lug. Xav li ntawd xwb, ces ua cas nyob nyob tom qab no niam yau los yug tau ib tug me ntxhais. Ces xyov niam yau nyob nyob niam yau xav niam yau li cas ces niam yau cia li mus tham hluas nraug ces thaum uas kuv paub ces kuv hais niam yau ces niam yau cia li nrauj kiag kuv lawm xwb. Niam yau hais tias niam yau yuav tsis tau kuv lawm, rau qhov hais tias no niam yau yeej paub hais tias kuv tus niam loj siab ntev dhau heev lawm ces ntshe kuv yeej yuav hlub kuv tus niam loj tshaj niam yau xwb, ces niam yau yuav mus nrhiav ib tug uas yog tus kav tug. Niam yau tsis yuav kuv lawm no ces niam yau cia li coj kiag tus me ntxhais thiab ces niam yau nkawd cia li khiav lawm muab kuv nrauj kiag cia. Ces thaum no ces kuv mob mob siab rau niam yau ces kuv cia li mob kiag ib teg stroke na, kuv mob kiag ib teg stroke los thaum peb nyob teb chaws Nplog no mas muaj muaj tshuaj ne ces kuv poj niam mus loj tej niag tshuaj ub tshuaj no coj los rhaub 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 ntxuav kuv ces kuv kuj ho zoo rov qab los lawm thiab. Kuv ho zoo rov qab los ces xyoo 79 ces peb ho khiav tuaj txog rau Thaib teb los kuv yeej tseem tsis zeem li thiab, kuv tseem ua hluas ua luaj li thiab ntag. Peb ho tuaj Thaib teb tuaj txog ntua teb chaws Amelikas no xyoo 81, ces kuv ua ua hluas thiab na, tab sis kuv tig mus saib kuv cov me nyuam ces kuv hlub hlub thiab ces kuv thiab kuv niam lawv cem cem kuv hais tias kuv tus nyab yog ib tug nyab siab zoo tag npaum li no es cas kuv tseem pheej yuav ua phem ua luaj thiab no, kom kuv cia li tseg kiag txoj kev tham hluas nkauj es los pab nyab, es tsis txhob mus ua ua hluas li ntawd lawm. Txoj kev ua hluas twb tsis yog ib txoj kev zoo es cas kuv pheej yuav mus ua, es kuv tsis qhib qhov muag pom luag tej ua neej los cas, tej uas nrog kuv ib phaum ua neej na, es luag tsis ua hluas li kuv es luag lub neej twb mus deb deb lawm. Vim hais tias luag mob siab hlo los pab luag tus niam tsev khwv, es luag lub neej twb mus deb tshaj kuv lub lawm. Kuv lub es kuv tab yog ua hluas xwb kuv twb tsis xav khwv ces kuv tus niam tsev leeg khwv xwb ces sib zog npaum li cas los yeej raws tsis taus luag tej, es kom kuv tso tseg txoj kev ua hluas. Kuv niam lawv cem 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 kuv li ntawd ces kuv mus tham hluas nkauj los yus niag laus lawm thiab ces luag lam ntxias yus tej nyiaj siv xwb, luag yeej tsis xav yuav yus thiab ces ua ua ces kuv laus lawm thiab ces kuv thiaj ua ib siab rov qab los nrog kuv tus niam tsev nyob. Rov qab los nrog kuv tus niam tsev nyob los nws yeej tseem hlub yus npaum li ntawd xyov. Kuv tus niam loj no es cas zoo nkaus nws coj li nws tsis muaj siab muaj ntsws li. Koj ua phem npaum li cas rau nws los zoo nkaus nws tsis tu siab li, nws yeej tseem hlub yus npaum li qub. Yus muaj mob muaj nkeeg los nws yeej tseem saib xyuas yus npaum li qub, ua tau noj ua tau haus mas nws yeej, yog yus nyob ntawd mas nws yeej hu kom yus los mas mam li los noj xwb, yog yus tsis tau los nyob rau lub table mas nws yeej tsis tau los noj li thiab ntag. Kuv muab xav mus xav los kuv xav tias o, tej zaum kuv tus niam tsev no yeej zoo tiag. Ces kuv thiaj li, thiab tej me nyuam los loj tag thiab ces yus muab xav xav los ces ub, muaj ntsis txaj muag rau tej me nyuam lawm thiab ces tsum lauj, txhob ua hluas lawm. Ces kuv thiaj tseg txoj kev ua hluas, ces thaum no kuv thiaj los nrog kuv tus niam tsev nyob ces ub, thaum uas kuv lub hnub nyoog muaj kiag 65 xyoos ces kuv pib mob tes vwm pib mob taw vwm lauj. Mob tuaj mas ntuj, sim neej no nej leej twg tsis tau mob tes vwm taw vwm ces nej yeej tsis paub nawb, tab sis cov uas mob mob lawm thiab ces lawv yeej paub hais tias txom nyem siab npaum li cas, mus hoob nab los mus tsis taus li ntag, ho koj xav mus qhov twg los mus tsis tau li, koj mob tes ces txhais tes o o o o liab ploog, ces ncu thawv tho ces koj tsuas yog mloog ntsoov qhov niag ncu ntawd xwb, ib hmo tsis tuaj ib tug dab ntub li. Ho thaum twg yog mob taw vwm tuaj ces mob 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 o o o o liab ploog, mus tsis tau kev li ntag, rab rig tus pas los twb tseem nyuaj qees. Txawm li ntawd los kuv tus poj niam yeej tseem hlub kuv kawg li thiab, tseem coj kuv pas nas maum tsis paub ib yam tshuaj Hmoob dab tsi yuav los kho kuv zoo ces coj pas nas maum kom nas maum muab tshuaj los kuv noj xwb. Ces kuv tus poj niam mas nws yeej ua siab zoo npaum li no rau kuv na, nws yeej hlub hlub kuv ces nim no kuv muab xav xav na, kuv muab xav hais tias yog vim li cas ntshe yog kuv npam pob, ntshe kuv tus poj niam muab ua zoo dhau heev lawm, es kuv muab ua phem dhau heev lawm es npam kuv los ua li cas. Kuv mob tes vwm mas mob kiag rau sab thaum kuv ntaus kuv tus poj niam ntag, ho taw vwm ces kuv mob kiag rau sab uas kuv muab kuv tus poj niam ncaws, kuv muab kuv tus poj niam tsuj los kuv xav tau li ntawd na, kuv xav tau tias ua tsis yog kuv raug npam lawm los ua li cas. Yog hais tias mob rau lwm sab mas kuv twb tsis xav li ntawd, tab sis cas mob kiag rau kuv ob sab uas kuv ntaus poj niam, ncaws poj niam xwb. Ces kuv muab xav xav los kuv xav tias ub, tej zaum ntshe kuv raug npam lawm. Kuv hais kuv tus poj niam hais tias, ub koj niam, tsis yog thaum i kuv ua phem koj, kuv ntaus koj es npam kuv los cas. Thaum mob mas mob kiag rau kuv sab tes thiab sab taw uas kuv ntaus koj xwb tiag yom, ntshe yog npam pob yog. Kuv tus poj niam tseem hais rau kuv tias, tsis tau, tsis yog koj txiv, txhob xav ntau ntau, nyaj yog nws yuav mob nws xwb. Kuv tus poj niam tseem hais cov lus nplij kuv siab li no na, tiam sis kuv yeej paub hais tias tej zaum kuv npam lawm. Ces nim no muab xav xav los ces yus yeej muab xav hais tias qhov npam yog qhov loj tshaj lawm no los mas, los kuv yeej tseem tsis tau luag hais ib lo lus thov txim rau kuv tus poj niam li ntag. Kuv xav tias yog kuv hais xyov nws yuav hais li cas, rau qhov thaum kuv hais rau nws tias ub koj niam, ntshe yog kuv mob npam lawm los nws twb tseem hais rau kuv hais tias, txhob hais li os koj txiv, tej zaum tsis yog, nws yuav mob nws xwb os, tsis muaj dab tsi. Ces kuv cia li tag tswv yim lawm thiab, kuv xav tias kuv yuav hais thov txim rau nws los yog thaum kuv hais no nws yuav teb li cas tuaj kuv. Xav xav ces kuv cia li txaj txaj muag ces kuv yeej tsis kam hais thov txim rau kuv tus poj niam li na, ces kuv cia li ua twj ywm xwb. Kuv tus poj niam mas seb zoo thiab tsis zoo los kawg rau qhov hais tias yus mob lawm es yus nyob tsev ib hnub ib hnub, nws mus hauj lwm los txog ntua, qhib plho lub qhov rooj los txog hauv tsev xwb mas nws lo lus hais rau yus mas nws xub xub hais mas nws hais li no na: Ua koj txiv, ntshe koj tshaib plab heev lawm pob, koj puas tau noj mov li os? Yus tias tsis tau noj li koj niam, tseem tos koj xwb no mas nws twb maj zeeg mus ua mov rau yus noj. Nws hais tias koj xav noj dab tsi os yawg? Ces yog yus xav noj dab tsi ces yus hais rau nws ua, ho yog yus tsis xav noj dab tsi ces yus tias, ua dab tsi los noj dab tsi xwb los mas koj niam. Yus hais li ntawd rau nws xwb ces nws ua tsuag tsuag mov zaub rau yus noj tag nrho. Thaum uas kuv mob kuv sab tes mas nws tseem daus rau kuv noj tib si na, ho thaum kuv mob taw ces nws tsis daus lawm tab sis no nws ua rau yus noj tib si tag mas nws mam li tias koj puas da dej os koj txiv? Yog yus hais tias yus da dej no mas nws cug hlo xub pwg rau yus tias na, khaws kuv lub xub pwg coj koj mus da dej. Ces yus cev loo tes mus khaws nws lub xub pwg ces ob leeg sib pus sib pus mus rau tom hoob nab ces nws mus tso dej rau yus da, muab yus txhuam ib ce tag mas, muab khaub ncaws kho yus hnav tag mas cug hlo xub pwg los tias na khaws kuv no. Ces yus khaws no ces no nws ua yus tus pas nrig xwb. Ces ob leeg mam li sib pus sib pus rov qab los rau hauv txaj xwb. Ho yog tej zaum yus dim zis na, es yus sawv tsis tau mus ces yus hais tias nqa dab tsi los cug kuv dim zis os, kuv tso zis rau hauv koj mam nqa pov tseg. Mob mob kuv taw li os, kuv laj laj txheem mus tom hoob nab. Ces nws mus nthos nkaus ib lub niag thoob los rau yus ces yus tso zis tag nws mam nqa mus pov tseg tib si. Nws ua npaum no los nws yeej tsis cem koj ib suab li na, nws yeej tsis lam hais ib lo lus hnyav rau koj li. Ces kuv muab xav xav los ces kuv yeej xav tias yog li kuv niam lawv hais lawm tiag. Kuv tus me niam loj no thiaj yog tus hlub kuv tiag tiag. Ua cas kuv yuav ruam ua luaj li, kuv niag niam yau twb tsis hlub kuv kiag li. Thaum nws npau taws nws noj nws twb tsis hu kuv noj li los kuv tseem sau kuv lub siab lub ntsws mus hlub kuv tus niam yau es tseg kuv tus niam loj thiab. Nim no kuv muab xav xav mas kuv cav feel sorry rau kuv tus kheej, kuv cav feel very bad hais tias yog vim li cas kuv lub siab no yuav dub tag npaum no rau kuv tus me niam loj. Kuv muab xav mus xav los mas kuv tig rov qab los hlub hlub nws hais tias me niam loj, cas koj yuav ruam luaj. Thaum kuv ua phem npaum no rau koj los koj tsis paub ua phem rau kuv li. Es koj puas muaj siab muaj ntsws, koj puas txawj chim rau kuv os? Kuv xav twj ywm li no, tab sis kuv tsis hais dab tsi, vim kuv txaj txaj muag rau kuv tus niam loj hais tias ib tug tib neeg es yus ua phem npaum li no los luag ua zoo npaum no rau yus es no xyov ntshe yus yog tus niag ruam, yus yog tus niag tsis txawj hlub luag lawm, ho luag ntshe luag yog tus neeg ntse lauj no. Yus muab xav xav li no ces yus rov qab txaj txaj muag rau yus. Kuv yeej tsis kam hais ib los thov txim rau kuv tus niam loj li na. Tiam sis hnub no kuv txiav txim siab muab kuv zaj neej neeg no tham tawm. Kuv tus niam loj mas nws nyiam nyiam mloog neej neeg no. Kuv yeej ntseeg tau hais tias thaum twg yog hais tias nws mloog tau kuv zaj neej neeg no, ces nws yeej paub tseeb tseeb hais tias yog kuv hais no na. Es kuv txaj txaj muag, kuv tsis zoo thov txim rau nws, tsis zoo hais ib los dab tsi rau nws ces kuv txiav txim siab muab kuv zaj neej neeg no coj los tham rau saum huab saum cua kom nws hnov. Ces yog nws hnov lawm ces tej zaum kuv xav tias kuv lub siab nqig lawm no na, thiab kom huab tais ntuj tsis txhob rau txim hnyav rau kuv, rau qhov tias kuv twb muab tham rau saum huab saum cua. Hauv kuv lub siab ces kuv yeej thov txim tas zaj tas zog li los tab sis tsis hais tawm xwb. Kuv twb nco qab ntsoov hais tias muaj ib zaug peb mus tshawj, ces lawv hais tias leej twg xav daws txhaum los mus daws txhaum, vim peb mas peb tuaj txog lub teb chaws Amelikas no ces peb cia li khiav mus tshawj tas lawm thiab na. Nyob tim ub mas yus yeej ua qub kev cai tab sis txij li peb tuaj rau lub teb chaws Amelikas no ces peb tuaj mus tshawj lawm. Ces muaj ib zaug ces txiv plig lawv hais tias leej twg xav daws txhaum los tau, peb ua neeg nyob peb yeej muaj txhaum. Ces kuv yeej paub hais tias kuv muaj txhaum loj ces kuv yeej mus daws txhaum na. Thaum kuv mus daws txhaum ces kuv yeej hais kom huab tais ntuj zam txim rau kuv txhua yam puag thaum kuv tau ua txhaum rau kuv tus me niam loj ntawd los txog ntua niaj hnub niam no. Qhov hlob qhov yau kuv tau ua txhaum los kuv yeej muab tham tag nrho rau txiv plig tib si, kom huab tais ntuj pab zam txhaum rau kuv, kuv yeej yog ib tug neeg txhaum. Tab sis txij no mus kuv yuav tsis ua ntawd ntxiv lawm no na. Kuv tau cog lus li ntawd lawm ces zeg no mus rau yav tom ntej ces kuv yuav sau siab hlo los hlub kuv tus poj niam lawm. Es kuv twb tau cog lus rau lub ntuj, rau huab tais ntuj hais tias kuv yuav hlub nws mus kom txog hnub kawg. Es txij no lawm tod ces kuv yuav sau siab hlo los hlub kuv tus poj niam lawm xwb. Kuv twb yeej paub hais tias ntshe kuv yeej yuav tsum yog npam lawm, vim yus tus poj niam ua zoo npaum li no rau yus los yus tseem ua phem npaum li ntawd thiab ces tej zaum lub ntuj yeej rau txim rau kuv lawm. Es yog no kuv laus los ces kuv muaj muaj mob kuv twb mus ua tsis tau hauj lwm lawm no, kuv niaj hnub nyob hauv tsev lawm xwb os. Tiam sis kuv tus poj niam ces nws lub hnub nyoog tsis tau txwm ces nws yeej tseem mus hauj lwm na. Yog li no, tus me txiv tsev ntawm no nws zaj neej neeg ces kuv muab los xaus li no xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom niam tsoom txiv nej sawv daws tseem yuav txhawb nqa kuv ua ntu zus mus rau yav tom ntej. Es peb sawv daws mam ho sib ntsib dua.